No kombela macheleni la. Ya, ni save-ile ni marhambu. Kasi why mi save marhambu? No, marhambu hi mhaka ku loko mi fika le kaya ni nga ku ma teka ni ma neka ehenhla ka yindlu. Then loko ni nga ri na xixevo ni ta sweka xiculu ni heta ni teka matamatisi marhambu lama ni chela laha ndzeni ka matamatisi se ku va ku vuye nandzosi ya le kaya. Tshinya vantshwa as ni nga mi byela ku loko ni vuya ka Nando's na marhambu lamaya ni fika ni ma neka ma oma hi lama marhambu lama ma vona ni ma omini sweswi se laha ku lava ku dyiwa xiculu but na marhambu lama ma ka Nando's therefore tana na lepula kwala ndlwini wa swi vona ku ka ha tsutsuma na laha ku na nyama liya ya honci wa yi twisisa ku na nyama liya ya honci lani se sweswi i nga zi i hemba ku hehe marhambu lamaya i swikili i swikili namuntlha a ni lavi ku dya nyama ya honci ni right hi farki se a ni nyiketile pula se sweswi ni pfula hala ka xiculu wa swi vona ku xa hisa ne care right se ni ku marhambu ya mina wa ma vona ni faka laha me ni nge pfuki ni sikini boti loko ni xava Nando's teka marhambu ni neka henhla ka mazenge kumbe ni neka movheni ni heta ni layini ni ya tibela xiculu i ta tshemba nga believe i ta tshemba nga believe va tlhokeli kahle lama wa vona i mani a nga ta pfuka a sikini ka ha ri na tidayidenge leti i mani a swona a hi wona menyuliwa lowu a hi wona na he tshinya vantshwa ka ha ri na Nando's mina ho no rhambu leri nga ta ni hlupha mina xiculu i kwini wa se sweswi ni ya veka xitikweni. It's delicious. Sweswi ni ya veka xitikweni swi vila swi vila swi vila swi vila se ni ku soft porridge ya ximbondela ni swi paka yani hi ta ni vona ni ri healthy. Thank you.